أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллахьым исэлам гуапэ шъосэхы, быслъымэн джэмаат. Непэ тикъэтын зыфэгъэхьыгъэр нэкӏмазэр ары, нэкӏмазэм ишӏуагъэ, нэкӏмазэм хъярэу хэлъыр, нэкӏмазэр зэрекӏокӏырэр, Аллахь закъом нэкӏмазэм хилъхьагъэ ӏофыгъохэм джахэм такъытегущыӏэ тшӏоигъу. Къызщезгъэжьэтыр нэкӏмазэр зэрекӏокӏырэр ары, быслъымэнэу дунаим тетым нэкӏмазэм уасэ зэрэфашӏырэр ары. Аллахь закъом Къурӏаным къыщеӏо: нэкӏмазэр шъо шъупшъэ къислъхьагъ шъунэкӏынэу, шъуапэкӏэ итыгъэхэр шъуапэкӏэ итыгъэхэм зэранэкӏыгъэм фэдэу еӏо, Къурӏаным къыщеӏо. А аятым ыуж дэдэм ди Аллахь закъом къыхегъэщы: тхьэщынагъо шъуиӏэным пай, тхьэщынагъо шъуиӏэнкӏэри хъун еӏошъы, Аллахь закъом къыкӏегъэтхъы. Ай къыхэкӏыкӏэ Аллахьым къегъэлъагъо нэкӏмазэр цӏыфым зыфинэкӏырэр, нэкӏмазэм цӏыфым Аллахь закъом кӏыфэпщылӏырэр нахь игъэкӏотыгъэу, нахь джадэу Аллахьым икъэлэн, Аллахьым и къыӏуагъэ кӏигъэцакӏэрэр тхьэщынагъо хихыным пай. Арышъы, нэкӏмазэм хэт ӏофыгъохэм тыкъызтегущыӏэтхэм зэкӏэхэми цӏыфым тхьэщынагъо хихынэу, Аллахьым дикӏэ нахь ыгу гъэзагъэ хъунэу, ииман нахь джадэ хъунэу, ииман нахь пытэ хъунэу, джары нахьыбэмкӏэ цӏыфым зыфинэкӏырэр нэкӏмазэр. Ащ ыужкӏэ Аллахьым къыхегъэщы Къурӏан лъапӏэм: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن еӏо. Нэкӏ мазэ, Рэмэдан мазэу Къурӏаныр къызщедгъэхыгъэр еӏошъы, Рэмэдан мазэр Къурӏаным икъехын пешӏэ. Тхылъхэм къазэрыхэщырэмкӏэ, япэрэ аятхэр пегъэмбар лъапӏэм صلى الله عليه وسلم къыфехыгъагъ нэкӏ мазэм. Япэрэ аятхэр Джибрил عليه السلام, мэлэӏчу Джабрил къыфыригъэхыгъагъ. Ащ пай Аллахь закъом нэкӏ мазэ, Рэмэдан мазэр Къурӏаным имаз еӏошъы, Къурӏаным къыщхегъэщы: Къурӏаныр къышъуфезгъэхыгъ нэкӏмэзэ мазэм гъогу занкӏэ шъурищэным пай, а гъогу занкӏэри зыфэдэ гъогур къыжъугуригъэӏоным пай, зэхэшӏыкӏ, зэхэдз шъуиӏэным пай еӏо Аллахь закъом Къурӏаным джар къыхегъэщы. Иужкӏэ Аллахь закъом къеӏо: а мафэхэр жъунэкӏыни, Аллахьым игугъу шъушӏыни, Аллахьым ицӏэ жъугъэлъэпӏэншъы, Аллахьым щытхъу къыфэшъухьыным пай еӏо Къурӏаным ди Аллахь закъом. Арышъы, цӏыфхэм мазэр, нэкӏмазэ заухкӏэ, Бирам техьэ, Бирам зытехьэкӏэ, Бирам мафэм Аллахьым ицӏэ джадэу الله أكبر, الله أكبر аӏорэ, Аллахьым ицӏэ джадэу къаӏо, Аллахь закъом щытхъу фашӏы, Аллахь закъом игугъу ашӏы, Аллахь закъом ицӏэ инэу джадэу агъэлъапӏэ. Тыкъызтегущыӏэ шӏоигъор аужырэ мэфипшӏэу нэкӏмазэм хэтхэм, мы аужырэ мэфипшӏым илъэпӏагъ, иджэдагъ. Типегъэмбар лъапӏэ صلى الله عليه وسلم къиӏуагъэу хьадисхэр щыӏ аужырэ мэфипшӏым иджэдагъэм пай. А мэфипшӏым Къадыр чэщыр хэт. Къадыр чэщыр анахь чэщ лъапӏэхэм ащыщ. Ари Аллахь закъом Къурӏаным къыщхегъэщы. Уеплъмэ, сурэ, зы сурэ Къурӏаным хэт Къадыр чэщ ицӏэу: إنا أنزلناه في ليلة القدر еӏо, وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Тэ еӏо Къурӏаныр Къадыр чэщым къедгъэхыгъ еӏо. Сыдым фэпшӏагъа о Къадыр чэщыр зыщыщыр еӏо, Аллахь закъом упчӏэ къеты. Мы упчӏэм Аллахьым къыхигъэщмэ шӏоигъор а чэщым илъэпӏэныгъэ, а чэщым и джадэныгъэ, а чэщым мэхьанэшхо зэриӏэр, а чэщыр Аллахь закъом зэригъэлъэпӏагъэр, а чэщыр Къурӏаным зэрепхыгъэр. Джахэр зэкӏхэри Аллахь закъом къыхегъэщы. ليلة القدر خير من ألف شهر еӏо. Къадыр чэщыр еӏо мазэ мин нахьри нахьышӏу еӏошъ Алахь закъом къыщеӏо Къурӏаным. Ащ къытегъэлъэгъу Къадыр чэщым и псапэу пылъыр а чэщым, а чэщым бнэкӏ, а чэщым Алахь закъом уфэпщылӏэу, а мафэр бнэкӏэу, а чэщым Алахь закъом иӏибадэтым ухэтэу, нэмаз пшӏэу, зэчырхэр къапӏоу, Алахьым ицӏэ бгъэлъапӏэу Къурӏан уеджэу, дыуахь Алахь закъом къыпфигъэгъунэу, Алахь закъом шӏугъэ къыуитынэу, Алахь закъом гукӏэгъу къыфишӏынэу уелъэӏумэ, а чэщым ишӏуагъэ зэрэджадэр къыхигъэщэу Алахь закъом къеӏо. Къадыр чэщыр мазэ мин нахьри нахь джад еӏошъ Алахь закъом къыхегъэщы. Иужырэ мэфипшӏым пегъэмбарым къызэриӏорэмкӏэ зы чэщ къыхафэ, а чэщэу къызыхафэхэрэр нечетнэу щыӏэ чэщхэр ары. Иужырэ мэфипшӏым Къадыр чэщым шъущылъыхъу еӏошъ Алахь закъом къеӏо. Къадыр чэщым аужырэ мэфипшӏым шъущылъыхъу еӏо. Тырегъэгушхо цӏыфыр а чэщхэр, а мэфипшӏым ичэщхэр Алахь Талэм фэпщылӏэу Къурӏан еджэу, Алахь Талэм игугъу ишӏэу ирихьакӏыным пай. Етӏуанэкӏи а сурэ лъапӏэу Къадыр чэщ зыфиӏорэм къыхэщырэр а чэщым еӏо, къесэгъэхых еӏо, мэлэӏычхэр еӏо, Джибрил яхэтэу а чэщыр сэлам чэщ еӏо, а чэщыр мамыр чэщ еӏо, а чэщым цӏыфхэм афегъэгъу, а чэщым цӏыфхэм гукӏэгъу афешӏы Алахь закъом джащтэу къыхегъэщы. Къадыр чэщыр, Къадыр чэщ кӏыфаусыгъэр а чэщым Алахь закъом илъэсым къэхъутхэр, илъэсым къэхъут нэшӏэтхэр, къэхъутхэр, анахь джадэу къэхъутхэр а чэщым предопределять ешӏы Алахь закъоми ар Къадыр чэщ кӏыфаусыгъэр. Джы тыкъызтегущыӏэхьэу зигугъу къэтшӏы шӏоигъор фытыр сэдакъэр ары. Фытыр сэдакъэм имэхьанэ, фытыр сэдакъэ зыщыщыр мыгъэ дин лэжьапӏэм, дин ӏофшӏапӏэм ыгъэуцугъэр фытыр сэдакъэр сомэ шъитӏурэ шъэныкъорэ, фидие сэдакъэри сомэ шъитӏурэ шъэныкъорэ мэхъу. Фытыр сэдакъэр къызтефэрэр цӏыфэу амал зиӏэу, иунагъо исэу, унагъом цӏыфэу ис пэпчъ итынэу къытефэ. Ар Алахь закъом пегъэмбарым, пегъэмбар лъапӏэм ыгъэуцугъэ ӏофхэм ащыщ. Мэхьанэу хэлъыр фытыр сэдакъэм зыратрэр тхьамыкӏэхэр ары, зыратхэр зимыӏэр ары. Ай мэхьанэу хэлъыр Бирам ипэ къифэу фытыр сэдакъэр цӏыфым тхьамыкӏэм реты. Бирам мафэм цӏыф тхьамыкӏэр и унагъо рызкъ илъыным пай, иунагъо зыщыгушӏукӏын ерыскъ илъыным пай, итхьамыкӏагъо а мафэм щыгъупшэным пай фытыр сэдакъэр джащтэу аты. Фидие сэдакъэ зыфаӏорэр, фидие сэдакъэр зымынэкӏышъухэм ясэдакъэ зыфаӏорэр ари сомэ шъитӏурэ шъэныкъорэ мэхъу. Фидие сэдакъэр зытырэр зымынэкӏышъугъэхэр ары. Зымынэкӏышъугъэхэр купитӏу мэхъу. Япэрэ купыр а мазэм ымынэкӏышъугъэу арау мазэр фэпщыныжьынэу щытмэ, мазэр епщыныжьы, а мазэм сымэджагъэ, а мазэм мынэкӏышъугъэ, къарыу имыӏагъэ, арау мазэр текӏмэ, ипщыныжьышъутмэ, мазэр епщыныжьы. Ахъчэ итырэп. Арау нэжъ-ӏужъа е мыухыжь уз, мыхъужьын уз зиӏэхэр е зигъашӏэм мынэкӏыжьышъутхэм апай сомэ шъитӏурэ шъэныкъорэ фытыр сэдакъэм фэдэу ахэми къатефэ мафэ къэс атынэу е зы мафэм зы тхьамыкӏэ агъэшхэнэу джар зэрымынэкӏхэрэм апай нэкӏыр апшъэ дэкӏыным пай джа фидие сэдакъэ кӏэ тызаджэрэр зы мафэм сомэ шъитӏурэ шъэныкъорэ факӏоу итын фаеу ыпшъэ дэлъ. Ар зэкӏэри нэкӏ мазэм икӏоцӏкӏэ цӏыфым ыгъэцэкӏэн фай. Етӏуани къыхэзгъэщымэ шӏоигъор фытыр сэдакъэр бирамым инэмаз. Пчэдыжьым ашӏырэ нэмазым нэскӏэ, джай нэскӏэ цӏыфым итын фай. Нэмазыр заухэу, цӏыфхэр зызэбгырыкӏыжькӏэ, итӏанэ птыжьрэ фытыр сэдакъэр фытыр сэдакъэ хъужьрэп, сэдакъэ обычнэ сэдакъэм фэдэу мэхъужьы. Арышъы, джар къыхэзгъэщынэу сыфай, фытыр сэдакъэр Бирам мафэм пчэдыжьым нэмазым ипэ къетэу зэрэптын фай, нэмазым нэскӏэ фытыр сэдакъэр хэбгъэкӏын фай. Зэкӏэми анахь нахьышӏур, зэкӏэми анахь япэр фытыр сэдакъэр шхыныгъокӏэ цӏыфым непэ нахь ышхырэхэм ащыщкӏэ птыныр ары. Ар ау ахъчэкӏэ стын зыӏохэрэми, ахэми ахъчэкӏэ атми мэхъу фытыр сэдакъэр. Ащ псапэшхо хэлъ. Нэкӏ мазэм зы хэукъоныгъэ горэхэр хишӏыхьагъэмэ, зыгорэхэр ӏэкӏэшӏыхьагъэмэ, е гонахьэ горэхэр, гонахьэ цӏыкӏу горэхэр къылэжьыгъэмэ, а фытыр сэдакъэмкӏэ цӏыфым Алахьым щыгугъэу нет итын фай, джа фытыр сэдакъэмкӏэ Алахь закъом къыфигъэгъунэу, а сэдакъэмкӏэ зэритрэр а сэдакъэмкӏэ ыгъэкъэбзэжьынэу. Нэкӏ мазэ реным нэкӏэу инэкӏыгъэр къэбзабзэу Алахь закъом ипашъхьэ ихьаным пай фытыр сэдакъэмкӏэ нэкӏ мазэр агъэкъэбзэжьы. Джа фэдэ мэхьанэ джадэхэр, джа фэдэ псэпэшхохэр фытыр сэдакъэм хэлъ. Ащ ыужкӏэ зигугъу къэсшӏымэ шӏоигъор Бирам мафэр, Бирам мэфэкӏыр зэрагъэмэфэкӏырэр быслъымэнхэм ащ мэхьанэу хэлъыр. Бирам мафэр аужырэ нэкӏмэзэ мазэм аужырэ мафэхэм ащыщ. Тыдэргэ быслъымэни дунаим тетым а мафэм зыфегъэхьазыры, нэкӏмазэр нэкӏыфэкӏэ а мафэм ежэ. А мафэм нэкӏмазэр аухы. А мафэм Алахь закъом шыкур, шыкурышхо фашӏы. Къызэрэсӏуагъэм фэдэу Къурӏаным Алахь закъом нэкӏмазэми, Къурӏаныр а мазэм къызэрэригъэхыгъэри агугъу къызешӏым, Алахь закъом къыӏуагъэхэм ащыщ шыкур шъушӏыни, шыкур шъушӏыным пай а зэкӏэхэри кӏэсшӏагъэр еӏо Къурӏаным къыщхегъэщы. Алахь закъом къышъуфигъэпсынкӏэнэу фай, Алахь закъом къышъутыригъэхьэлъэнэу фаеп еӏошъы Къурӏаным ар къыхегъэщы. Арышъы, а мафэм цӏыфыр мэгушӏо. Гушӏуагъо мафэ, игушӏуагъэ зэпхыгъэр Алахь закъом амал къызэрэритыгъэр а мазэр инэкӏынэу, Алахь закъом къарыу къызэрэритыгъэр а мазэм нэкӏынэу. Адрэ мазэм, адрэ илъэс къакӏом нэмысыжьын ылъэкӏыт, цӏыфым игъашӏэ зэпигъэун ылъэкӏыт, арэу Алахьым мы мазэм укъегъэси, мы мазэ зэрэбнэкӏыгъэм пай, мы мазэм къарыу къызэрэуитыгъэм пай, а мафэм Алахьым щытхъу фашӏы, Алахьым шыкур фашӏы, Алахь закъом ицӏэ лъапӏэхэр агъэлъапӏэ. Литукаббируллахьа аля ма хадакум еӏо Къурӏаным Алахь закъом и ицӏэ джадэ къыхэбгъэщынэу Аллаху акбар, Аллаху акбар пӏорэ ыцӏэ къыхэбгъэщынэу Алахьым ицӏэ жъугъэлъэпӏэным пай еӏошъы Къурӏаным къыщхегъэщы а мафэм. Арышъы дунаим тет быслъымэнхэр а мафэм Алахьым игугъу джадэу ашӏы, Алахьым ицӏэ агъэлъапӏэ, а мафэм мэгушӏох. Адэ тыдэргэ быслъымэни зыфегъэхьазыры а мафэм хьакӏапӏэ кӏотха, а мафэм ӏахьылхэм уасэ фашӏыта, а мафэм яблагъэхэр агъэгушӏота, а мафэм шӏугъэу щыӏэхэр ашӏэта, а мафэм хьакӏапӏэ кӏотха, е хьакӏэ къыпфэкӏота, а мафэм яӏанэхэр ашых, ерыскъэу ерыскъэу анахьышӏоу щыӏэхэр ӏанэм тырагъэуцо, хьакӏэ къэкӏуагъэр а хьакӏэ а мафэм Алахьым игугъу ашӏырэ Бирам мафэр джащтэу гушӏохэрэ тыдэргэ быслъымэни дунаим тетым а мэфэ лъапӏэр рахьакӏы. Зигугъу къэтшӏымэ тшӏоигъор Шэуал мазэм иапэрэ мэфих Пегъэмбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уасэлэмэ къызэрэхигъэщыгъэр ары. Шэуал мазэм пегъэмбар. Шэуал мазэм иапэрэ мэфихыр зынэкӏыгъэр, нэкӏ мазэм дэзнэкӏыгъэр, нэкӏ мазэм дыкӏыгъу. Ащ илъэс реным нэкӏ мазэ иӏыгъыгъэм фэдэу псапэ фатхы еӏошъы, Алахь закъом пегъэмбар лъапӏэмкӏэ къыхегъэщы, Шэуал мазэм иапэрэ мэфихыр дэбнэкӏытмэ, нэкӏ мазэм псэпэшхоу пылъыр. Мыщ нэмыкӏкӏэ къыхэзгъэщымэ тшӏоигъор Бейрам мафэм ехьылӏагъэу непэкӏэ цӏыфхэм алэжь ӏофыгъэхэм ащыщ къэхалъэ кӏоныр. Мыщ пае сэ къасӏомэ тшӏоигъор Бейрам мафэр мафэ гушӏуагъу. Къэхалъэм укӏо хъут, къэхалъэм укӏо хъут, дыуахьи къэхалъэм удахьэми щыпшӏ хъут, лӏагъэхэм уафэлъаӏо хъут, уафэлъэӏони фай, уилӏагъи зыщыбгъэгъупшэ хъутэп, дыуахьи афэпшӏын фай, сэдакъи афэптын фай. Ар ау е нэкӏ мазэм ипэкӏэ, е нэкӏ мазэм иужкӏэ, е зыщымыхъужьыхэрэм нэкӏ мазэм икӏоцӏ къифэу кӏотми, зыцэ ягъэ икӏытэп. Арэу Бейрам мафэм теубытагъэу къэхалъэм укӏоныр диным щыщэп. Сыд паекӏэ пӏомэ, а мафэр мафэ гушӏогъоу щыт. Цӏыфы зыщыгушӏон, цӏыфы зыщычэфын мафэхэм ащыщ. Къурӏаными къыщыхэщыгъэп, пегъэмбарым и суннэ къыщыхэщыгъэп, пегъэмбарыми къыӏотэжьыгъэу афэдэ хьадиси щыӏэп. А мафэм теубытагъэу къэхалъэм укӏон фаеу ар къэлэнэу диным цӏыфым ыпшъэ къыдилъхьагъэу щытэу. Ар ау хабзэ непэ цӏыфыбэм яӏ а мафэм къэхалъэм кӏонхэу. Арышъы, ащ чӏэгупсыкӏ егушыпсынхэу сыфай, а мафэр шъыгъо мафэ амышӏэу, а мафэм чэфхэу, гушӏухэу, яунагъуи агъэгушӏоу, ӏахьыли, ныбджэгъуи агъэгушӏоу, адэгушӏоу, агъэчэфэу а мафэр мэфэ хъярхэм ащыщ быслъымэным мэфэкӏ мэфэкӏытӏу яӏэр Бирам мафэмрэ Къурмэн мафэмрэ, джа мэфитӏур быслъымэным я мэфэкӏ мафэу щытшъы, а мэфэкӏ мэфитӏур цӏыфым Алахьым зэриӏуам фэдэу, пегъэмбарым тызэригъэсам фэдэу игъэмэфэкӏынэу, рихьакӏынэу джа мафэхэм джа фэдэ уасэ афишӏэу гушӏорэ иунагъо адэгушӏорэ иӏахьылхэм адэгушӏомэ рихьакӏын фай. Тыдэргэ быслъымэни дунаим тети, тиреспубликэ иси, тикъэралыгъо иси сафэгушӏонэу сыфай. Алахь закъом селъэӏу Алахьым къабылэу яӏихынэу янэкӏ мазэхэр. Алахь закъом селъэӏу ашӏуимыгъэкӏодынэу ӏоф хъярэу алэжьыгъэхэр мазэ реным. Алахь закъом селъэӏу шӏухьафтынэу къестыжьыт цӏыфым зэринэкӏыгъэм пай ыӏуашъы Алахь закъом шӏухьафтын джадэу, гушӏоныгъэ джадэу Къаймэт мафэм зэрынэкӏыгъэхэм пай Алахь закъом къаритыжьынэу сафэлъаӏо. Алахь закъом селъэӏу тыдэргэ быслъымэни Бирам мафэ тыригъэхьанэу мэфэкӏ Мафэ дахэ афэхъунэу гушӏо хэтэу, джа Бирам мафэм зэрэгушӏуахэм фэдэу илъэс реным гушӏуагъэкӏэрэ дэхагъэкӏэрэ илъэсыр рахьакӏынэу сафэлъаӏо. Алахь закъом къакӏорэ нэкӏ мазэм тыпсау, тыузынчъэу зэкӏэхэми тынигъэсынэу Алахь закъом селъэӏу. Уэссэламу алейкум уа рахьматуллахи уа баракатуху.